Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita, Bapak Kepala Desa Bokongeng beserta istri, dan mungkin pejabat desa yang sempat hadir, yang saya hormati dan saya muliakan Kakanda, saya panggil Kakanda karena senior. Beliau satu almamater dengan saya selaku penyuluh dari Kementerian Agama, khususnya di Kecamatan Kulo ini. Yang saya hormati dan saya muliakan ibu-ibu ketua majelis taklim dan bapak-bapak, bapak kepala dusun, tokoh masyarakat, dan juga kepada tim media dari Susia FM dan sahabat dari NU. Jadi, yako wangkalingai judulna, temana acarata iye, mahasiswa. Ini mahasiswa ini memahami Islam secara komprehensif. Jadi itu bahasa ilmiah. Tapi yako mi pabbicara Ogi sederhana. Makkeda pekko batewe pahangngi agama sellengnge nasibawai appahangeng sukku. Nah, itu saja intinya. Jadi meloki pahangngi asellengengnge nasibawai appahangeng sukku. Tapi dena magampang. Apalagi wettue melo upake sijammi. Jalammo gaji rojangnge monri. Samanna de, wai, sitengngana ni 5. Apa aga na melo igorengngi, engka mopa caraku kenrekeng mangaribi. Jadi melo dampengnga sijamma maccarama, tagorai mokka matu ko sitengngana ni 6. Makie, sebelumna lau tettakengngi dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang makkedaki idi pahang baru, sitongenna de na baru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana de napole okko nabitta langsung sala maneng. Bettuangenna iyami ro bang nasappa kada kenri hadisna. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Jadi, itu pun namo yaleng ayatna, namo yaleng hadisna, maderri to de natarima ko de nasicocok pahanna. Itu jadi iyana masalah makkokkoe, panitia tanakka iyaro makkeda pekko cara pahami asellengengnge secara utuh. Nasaba aja nakkeda kembali kepada Al-Quran dan hadis, langsung Al-Quran, langsung hadis, sehingga mega tau barani tafsirkangi Korangnge, tafsirkangi hadis, tapi de nadapi ipaddissengenna. Nah, iyana mega bahaya makkokkoe. Iya ko tanniana insinyur maggambara, ai mega tu salah. Makkotiha. Iyana tanniana tukang batu mapparotes ko engka gaga ijama, mega nitu bicara. Itu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tannia tukang batu. Iyana tu namaderri mega ladda parotes. Jadi iyana tannia ahlinna namapparotes, mubani sussa itu. Iyana mega makkokkoe, tanniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddesa. Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas. okko Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta untuk tafsirkangngi. Nabittami sibawa tau panrita. Naiya yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian, yasengnge tau panrita, asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Naiya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyanatu namega tau masussa. Makie. Jadi iyana melo ipallempurengngi. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwa. Iya marejjingnge. Nasaba iyako makkeda ipasellengi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, selleng nia tu, taniapa to mateppe, nappai selleng. Apa yasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jaji iyatu ampe ko makkeda yasengnge selleng, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iyatu. Iyanatu ampe makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyami ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya tepperi engkana Puang Allah Ta'ala, malaikatna, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi iyaro yaseng teppe, jadi de tu naiya manenna tau massempajangnge, maddibola na teppe ko atinna depa. Tapi iya ko tau mateppe massempajang tu. Ya kan, makkiro. Kita paham ya? Jadi iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Itu? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki ya gurui de. Pak bicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng, napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, kaseng tau to, tapi bangkung mi iyaro. Iya. Bangkung. Jadi, makkoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng ngaseng. Mage nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk, idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikkiri maneng. Jaji yaleng yaseng. Yako engka asenna mancaji paddoangeng. Eto? Kan nama itu adalah doa. Okkoni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Tania ji tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memang to patamai sellengnge okko Indonesia, walli memang to. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. Pamnya itu kan Al-Katiri. Iyanatu ampai sappani gare bicara Ogi engka ga yaseng Katiri. Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siat dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk, engka maneng tu idi. De tu ya, ya Sidenreng Rappang na ya ubicara. Kampotta na he. Nonroi tu walli, maccenne walli e. Seboddi. Katoko kibure ri Jabbaking e. Yawana ajue tu, aju loppo itu ko ri Jabbaking. Kemudian Sayyid Karama, Tella-Tellangnge. Itu Pak Malidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki di selleng, selleng de, walli pasellengi tomatoatta riolo, tau matanre pahanna. Yopu idi pak guru agama makkokkoe ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Namakkiro. Na iya ko walli matanre pahanna, bettuanganna malamungngi pahangnge, na matanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappagguru agama. Iyopo makkokkoe sibalikangngi. Paccai-cairengngi, na madodo pahang, na marejjing. Gitu. Itu juga. Jadi, iya mi upapahangi ki jolo. Magi makkeda kau na pakke sipakeaseng to, beppai gare. Beppata idi Ogi e, appami tu pakkakkasa'na, yako tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyamitu. Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkedaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lillata idi makeddo, makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barokah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Isemesangngi apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah. Tania katiri salah, al katiri sholah. Makkedani di katiri salah. Yang pa itu disalah-salang. Itu sebenarnya, iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba le makkoniro lillata makeddo. Namo aka ada de gaga sa maneng. Akkada ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamu idi, magapa iyaro makkeda ijajul jilatil ardu jiljalaha. Makkeda mokki di izazul zilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda izazul, makkedani ijajul jilatil ardu jiljalaha. Jadi, makkuiro. Jadi iya agagaewe tennia tau biasa. Makitu, magana makkeda al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salah, sokko yawana, itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Pulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre mamani deni paham. Isamo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigi e, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, titai pangatakna, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede loi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma maga idi bettuanna. Iya ridi anak monri, yanre mamani. Taniana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu berra e, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporeng itu, makkeda berra. Iya ko nanrei nanasui, makkeda werra. Sisala tu. Magi nakkeda berre, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabbotting nampori werre anakna ero polewe, nasaba magai. Iyaro caro manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya, coba deh. Ya, ko napahang itu, Pak, luar biasa. Jadi itu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma idi to mi anak monri makkoni. Macami manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka taneki, Pak, idi, Pak, Pak, gelu manemmoki okko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Ha? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Aleng yaseng. Aleng yaseng Sulfikar. Aleng yaseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, nale maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Makkiro, tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Makko mitu, asenna mi nasaba mallambai makko asenna. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kaffa, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang bana payasa selleng, de. Namo iya tu taneng-tanengnge napake aseng manetto. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Jadi minung biasa cica mi tongkana selesai. Tapi iya ko minung te mabbismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nateggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na? Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Makkeda iyana de nattamamomu pattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko na de mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi itu apa-apai, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai wi tau panrita manengnge he. Na de ata selleng kene tania iyo. Na iya mi appasellengi tau matotta. Itu tau matotta na nasabari iya kene. Makanya itu Tenggarong, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Iya ko pole Juppandang, Datuk ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya di, dia bawa ke makkedami te, Sayyid Hashim, tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang, nasaba unta mi napake, asenna lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasiai lumba-lumba ini pateka, pateka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasellengi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu yang pertama, kebawahnya itu Ogi. Nah, itu ampai naruba asenna mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya itu, Babu, ko tama ka ko sidde kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koroi tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Nakkutana-tana. Ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De namungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De natollo mangillau-ngillau ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engkae talengngi tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya, biko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pak, iyana mega idi neneta. Pura napabbotting anakna, lo napassiara kuburu. Appona lo napassiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, kena appomu pura pabbotting e. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasai ya. Mana ka tau mate me menre mekke appona. Iyana tu na mega, mega ni natamai sanro. Ah, okkoni tu sitonganna. Dari situ sitonganna sokko patanrupai, Pak, polo ko maneng mi tu. Deji tu nakkada sokko, makkedami sekke. Iya ko de nakkada sekke dari kata sukku. Sukku niga patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iyale warna, warna kudara. Mana iya mero eppae, bolong, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin. Padahal de hana maridi angin. Tapi iya miro nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae. Bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ripancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iyako tettongi makkeda alifu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae sujud, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, sujud, tudang. Ahmad okina. Yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato ko tu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangnge. Makkiro, tapi marejji ko iyaro mitetta, mala saului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kako miro monro, Pak Bu. Jadi siangka maneng iya tu. Kako mitu Nuru Muhammad pamulangi pancaji. Iyanatu ampe to matotta riolo maponco bacana ko me matana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake de namalampe bacana, pak de metona mega baca napala. Anak monri to mana to pak massikolara'ni, megani napala. Metama masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Meloi massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro bismika, Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Kade napala ito? Iyani Pak Guru, nasa duana mubaca, iya ko de mua bismillah salawat bawang no. Ko de mua bismillah salawat na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, metama masigi bismillah. Apa de ga napala lenna? Make to pandita daripada de mubaca. Tama bammo. Ayana tu nangka yaseng doa khusus, engka doa umum. Iya tu nalai Pak Bura salawat mi. Magai, nabaca bami Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina. Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi, Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Maka itu cocok ni. Iya, de na salah. De na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala na barakkaki selesai persoalan. Jadi de na malampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangi namo maka lampe doanna de to nitarima. Ke makkiro. Jadi, pole okkiro, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu, jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Ko meloki tarima doammu. Tongenna aja muka kita-kita, engka si makkunrai lalo sinanyili. Iya, iyaro. Yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima doammu. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mei balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawat mi napake. Nakkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawaki ni nappa madde, iya miro, maka ponco. Jadi, iya mana mi tu napake, Pak? Jadi, iya tu salawat e istilahnya, maderri ka